10 minutos pasado alas 7. Yan ang DCGB. Tun sa Saindo, kan radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta, kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang oya po ang mga barata ngunyan na Martes. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, pagbabakuna ipagpapadagos giraray ngunyan na aldaw sa iba-ibang malls asin barangay sa Legazpi City. Daraga LGU, pait man kan sa inang vaccination drive. Nagada na bombero sa Pulangi Albay tatawanin ayuda finansyal. 21 miyembros kan NPA nagsuko sa mga tropas kan gobyerno. Sa lado nasyonal, bagong na-detect na COVID-19 variant pigaadalan pa. DOH makikipaghuron sa WHO may kinaraman sa bagong subvariant kan COVID-19. Mga employers na masuway sa rest hours kan mga empleyado pinatanidan. Reklamo kan Philippine Competition Commission sisimbagan kan DOH. Sa ibang nasyon, Estados Unidos, naghahanda na kan senda mga tropas sa posibleng pagsakyada kan Russia sa Ukraine. Sa lado ning Karawa, dating PBA player na pili na maging commissioner kan Philippine Super League. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Hatod sa Indokan, tando ay ginto, ibang ginto. Ipapadagos giraray ngunya na aldaw kan gobyerno lokal kan Legazpi City ang pagbabakuna sa mga residentes sa kamaawotan na matauan ng proteksyon kontra sa nakakaulakit asin nakakagadan na COVID-19. Ang pagbabakuna gigibon sa Ayala Malls, SM City Legazpi, Barangay Bugtong Covered Court, asin Sagrada Familia, Barangay Bangkeruan Covered Court, Barangay Bagakay Covered Court, asin Barangay Mabinit Covered Court, Siriman Barangay Arimbay Covered Court. Kinakaipuasan na magdara nin birth certificate, baptismal certificate, medical certificate, asin valid ID card. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Pait man yun yan ang gobyerno lokal kan Daraga Albay sa pagbabakuna sa mga residentes kan barangay tanganing maprotehiran kontra sa COVID-19. Ngunyan aldaw ang pagbabakuna gigibon sa Daraga Covered Court para sa first as in second dose, para sa adult category as in pedia category, mantangan gagamito niyan bakuna kan Sinovac, AstraZeneca, Janssen, Sputnik, Gamaleya, Moderna as in Pfizer. Ini magpapadagos sagod sa aga matang sa Enero 27 ang pagbabakuna gigibon man giraray sa Daraga Covered Court, Barangay Talahib, Kinawitan asin Kilikaw, matang sa Enero 28 ang pagbabakuna gigibon sa Daraga Covered Court, Barangay Nabasan, Balinad asin Matnog. Ang baretang ini hatod sa Indokan, United Home Sitap, ang vitamin C na mula sa Unilab. May sukli ka pa. Nangapuran si Albay 2nd District Congressman Joey Salceda sa Department of Health na maghanap nin makukuanan nin fundo tanganing makakuanin dagdag na mga healthcare workers sa mga government hospitals. Sa iyong sinabi na naobserbaran niya sa mga hospitals sa Segundo Distrito kan Albay kung saan kulang na ang mga healthcare workers na maasikaso sa mga pasyente dahilan taan mga ini mismo tinamaan man kan COVID-19 asin kay po na mag-absent sa trabaho. Ni nagkaparang aldaw para magparahay kan sendang kamatayan. Idinugo pa ni Salceda na kinakay po na makakuha nin fund source ang DOH tanganing may magamit na fundo sa pagkuanin na dugang ng mga healthcare workers na iyo ang
ididestino sa mga hospital tanganing mag-asakaso sa mga pasyenteng may COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tinawanin paliwanag ni ako Bicol Representative Pido Garbin Jr. na sinapadagos na magtataon in serbisyo sa mga namamanuan, tanganing masimbagan ang pangangaipukan mga ini, lalo lang ngunya na nasa tahaw pa kan pandemya kausa kan COVID-19. Siyang sinabi na ang gabos sa sektor kan sosyudad, iyo ang pigtatawanin danin atensyon, tanganing mapaangat man ang sa indang pamumuhay. Sa ibong nalado sinabi ni Garbin na kaya bagong ligas pi ang gusto nindang tawanin doon dahil ang takadakol pa ang dapat mabago sa syudad. Idinagdag pa man niya na ang progreso da iman dapat sa sentro sa na mahihiling kundi pati sa kabubuldan, tanganing mamatian man kan mga residente sa pagbabago sa sindang buhay. Mientras tanto, ang ako Bicol Party List nasa numero 18 sa balota. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Si Liga ng mga Barangay President Kagawad Raymond Adrian Salceda ang mangangenot sa pagsumitir ng resolution sa Sanggunian Bayan kan Pulangi Albay na minarekonosir sa pagiging herwe ni Senior Fire Officer Juan Ramon Quiapon Jr., team leader kan Pulangi Fire Station na nagadan mantang nagresponde sa nangyaring sulo sa sarong hardware sa nasabing banwaan kasuudma. Ang mga kagawad o miyembro kan Sanggunian Bayan kan Pulangi makontribo nin tig 5,000 pesos ali sa sendang sweldo, asin 44,000 pesos ali sa Liga ng mga Barangay o 1,000 pesos kada barangay o 80,000 pesos para sa pamilya kanabayaan kan fire officer si Quiapon sa arong residente kan Barangay Punso, Pulangi, Albay. Mientras tanto, nagiging matrayumpo ang kampanya kan gobyerno kontra sa insurhensya sa nasyon, asin maenganyar ang mga rebelding komunista na magbuelta na sa lado kan gobyerno. Ang siring na bagay nangyari matapos manutaran na 20 mga miyembros kanu People's Army sa Albay ang nagdesisyon na magsuko na sa nasalado kan gobyerno. Sinabi kan Joint Task Force Bicolandia na sa 21 mga dating rebeldes, ang 5 kaini, iyo ang mga milisya ng bayan, anom ang mga miyembros kan Sangay Siringman, 10 ang mga regular na miyembros kan NPA na nagkakaigwan in operasyon sa Albay. Kasabay sa pagsuko sa indang mga gamit siring sa armas, asin iba pa, mantang ang mga dating rebeldes ipapairarom sa proseso kan Philippine Army bago man sinamata wan nin beneficios. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino.
Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe. Dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry. At maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award. At mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration, mabibili sa mga supermarkets at botika. Ang Bicolano oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Loren Legarda po. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Free college education law. Para sa aming edukasyon. MSME law. Batas para sa aming kabuhayan. Climate Change Act. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. This is a paid advertisement. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Fun Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o bahid lang. Baka pitin. Kaya ang sipon. Gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa. Mag-Neozep with Virus Defense Action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Neozep Forte. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Sinabi kan Department of Health na daimanin na isiyan na sublineage kan mas nakakaulakit na Omicron variant. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang BA2 o still Omicron na diskubre kanakaaging mga aldaw matapos ma-detect ang Omicron. Sayang sinabi na nasyon iguanin kapasidad na ma-detect ang sublineage sa pagsasabi na ang Philippine Genome Center na nagigibo nin whole genome sequencing asin gabos na posibleng lineage na presente sa kada sample na pwedeng ma-detect. Nagikipaghuro na ang Department of Health sa World Health Organization may kinaraman sa subvariant kan mga mas nakakaulakit na Omicron variant. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque na ang BA2 o subvariant kan Omicron yung variant under investigation. Sa ipinaliwanag na sangunyan ang estado kan BA2 na bagong variant alagad nasa lineage kan Omicron mantang ang BA1 nasa kategorya kan variant under investigation asin bako paman variant of concern.
Kinakaipuan pa ang dagdag na pag-aadal sa subvariant kan Omicron na daiman nin kadakol na diferensya sa parent lineage kani. Kinabi ni Health Secretary Francisco Duque na ang Epidemiology Bureau kan Department of Health may koordinasyon naman sa World Health Organization mananangod sa siring na bagay. Sayang ipinalawanag ng estado kan BA2 na bagong variant alagad sa lindong kan lineage kan Omicron BA1 variant ipinapaararon pa sa investigasyon mantang bako pa man ini variant of concern. Niatrasado siniguro ni Health Secretary Francisco Duque na masimbag ang Department of Health sa reklamo kan Philippine Competition Commission. Ini may kinaraman sa pigsasabing overcharged billion sa saindang binakal na pneumococcal vaccines. Tigahalat pa kan DOH ang kopya kan reklamo kan consumer group na United Filipino Consumers and Commuters. Itinagdag pa man ni Duque na sinugoan sa indang legal service group na investigaran ang siring na bagay sa mas lalong madaling panahon. Ang mga employers na masuway sa rest hour kan sa indang mga empleyado, iyang papatawad ng penalidad sa lindong kang propestong lakdang. Ang empleyado dapat magkaiguanin sang 1,000 pesos kada oras kung dainin overtime work arrangement asin ini ang napapalaman sa Senate Bill 2475 o Workers' Rest Law. Sinabi ni Senador Francis Tolentino na dalang sa pandemya dahil manin malinaw na demarcation sa work hour as in personal time, family time as in uminabot na sa punto kung saan ang work-life balance environment na apektaran. Sa iba pang pagbabareta, sinugo kay National Bureau of Investigation ang sarong grupo na investigaran ang nangyaring riot sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City kan Enero 17. Sinabi ni NBI Deputy Director Ferdinand Lavin na itinao ang investigasyon sa NBI Special Action Unit. Siyang sinabi na pigahalat panindaan pagsumiter nin CCTV footage asin ang pahayag kan mga gwardiya na naka-duty asin off-duty. Itinagdag pa man ni Lavin na day pa man nin talaan sa pahayag mantang pigahalat pa ang lisan kan mga security guard na tatauan nin subpina. Barata sa lado o barata hali sa ibang nasyon. Duman sa Washington, inalerto na kan Estados Unidos ang 8,500 na mga tropas na maganda para ma-deploy sa Europa kung kinakaipuan. Maski alipot sa na ang notisya sa pinakauring espersos kan mga kaalyado kan North Atlantic Treaty Organization o NATO sa ampangkan Russian military build-up harani sa lenderos kan Ukraine. Maski ang desisyon, dayman minapakusog sa suporta kan Estados Unidos sa Ukraine na bako man parte kan NATO alliance alaga din preparasyon man sana kontra sa posibleng pagsakyada asin pagsakop kan Russia sa Ukraine. Bareta sa lado ning Karawat, bagong obligasyon sa buhay ana ang pangon ni dating PBA star Mark Pingris matapos mapili bilang commissioner kan bagong mamok ng Pilipinas Super League. Si Pingris saro sa pigahangaan sa linyada kan mga nakaaging PBA stars, iyo ang sarong 9-time PBA champion asin 2-time PBA finals most valuable player. Ang Pilipinas Super League iyo ang sarong regional league siring sa Maharlika Pilipinas Basketball League nakatalaan na magbukas sa Marso taon 2022. Iyan mga tugang ang detalles kan mga barata ngunyan na Martes. Sa pangarang kan mga pagiriba, Mardila, John Napoli sa lado teknikal. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako si Chi Antivola. Ako man po si Edwin Peralta magsasabing salamat kasi nung pagantabay. Belated happy birthday kay Dr. Ophel C. Doktora. Belated happy birthday po sa imo. Yan ang DCGB.